ang wasa wosu wan sugu je ang tangi khajaka je wasa wosu bukhawo tabu bo jolima phayo ang tangi oma hajorao ang amtike kalai tongkha nei tei ang tini nije nijono wan sugina kha je borok ni bagai machiya je borok ni bagai tiningya je borok ni bagai ang time waste khlayo amte he borok ani live bo tongye pon sugu tei ang neng ani kok khanai tongkai nona ang okok sim sanamu sungu neng kahai borok kabama tongu hanya phayo thangu tei nona ang last dike kaisa kok sanamu sungu neng ani live ni kodol thanga nona bulaki hambairu je neng ani live bo tongkhang ke ang kono success ni dike khalani hanbo khalachi maya neng ani live ni kodol thanga bulasi sakhani bagai tei neng phaina hani pono lama korai phano wan sugi pono ani yang dike okolok ophilik ta nasidi tangi hinkai laijak borok no ang tei okolok ophilik nasikya